Nyob zoo, kuv yuav coj nej los mus saib cov ntses peb txhom tom pab dej tod na. Nag hmo peb mus txhom ib hmo kaj ntug peb kuj txhom laiv ntau li nej cov nej pom no thiab yom. Cov li cov pos ntses pas nis nej pom no na, puv nkaus lub tham no ces yog tib co ntses pas nis loj li no xwb na. Ua loj tiag tiag li. Loj tiag tiag li, ib leeg nqa xwb. Tus ntses dab tsi li, cas loj tshaj plaws li. Ntses koj ntses pam qhaub, ntses tuj kub. Ntses tuj kub no loj tiag tiag li. 1 mev yom. Laiv yam ntses pam xuj zoo nkauj li nej pom no thiab kuj tseem laiv ib tug ntses tuj kub uas loj kawg nkaus. Ntses tuj kub no peb muab luj lawm nws muaj li 11 lus tawm li ntawd yom. Nws kuj yog ib tug ntses tuj kub uas loj kawg nkaus na. Loj no nyuam qhuav pom tus ntses tuj kub no nws thiaj loj li no xwb. Txhom laiv ntses pam xuj mas coob tiag tiag li nej pom no. Nrog rau cov pas nis no, tib co pas nis loj loj zoo zoo nkauj xwb. Peb kam ib hmos kaj ntug plaws nyuam qhuav laiv lub ka tham xiav xiav no, ob ka tham xwb. Kuv tu kuv txhom cov es koj ntsia. Peb tuaj pem ua, Npam Tha, pem qhov kuv ploj hauv kuv pom ob yawg nkaus kuv caum tsis laib ib yawg. Txiav lwm yeeb ces ua qaib paub thiab. Loj ib yam xwb thiab yom. Ui, tsiaj xwb ha. Tej no taw txhom lawm los xwb. Koj pov, ib pawg sib pov kiag no tau. Pov nrog cov ntses pas nis no kiag. Koj khaws tsib tug tsib tug ib pawg ib pawg ces koj mam li. Cov nqaij pas nis no ces ntau ntau. Tag xwb. Ib qho sau noj ib pluag. Noj tau ob thiv no. Noj tau ob thiv no noj tsis tas li, noj tug. tua laib nkaus xwb puas cas no. Laib nkaus xwb no. Npaj Voos wb tua pem Huab Khaib ces cov lub no ces ib tsis au li. Cov lub no ces nyob ntawd ces khiav tom ntej no. Wb ib leeg wb tua ib tag mas wb mas ev ntses mas ev quaj ev quaj ev quaj los li. Peb, plaub, tsib tug, tsib tug tab sis ib tug me. Tib tug, peb ploj kiag thawj lub pas ploj kiag tab sis tib tug teev qaj ntawm nrad. Tus lawv ib tug thiab los? Tus lawv ob tug peb tug. Tus lawv ib tug pam pob no na. Ua no thiaj tsis pw. Ua cas neb muab pov ua rau dej mus tom ub li no. Kab looj teeb ntawd twb yog dab khoov txaij zeeg ntawd mas tawm nab ntawd xwb. Pas laj yeej xoom tua thiab. Pas laj. Ua xav tshuav qhov twg no, koj hais lus hais zoo. Ua no phem tiag. Sib pov xwb. Tus loj pov tus me. Loj tiag mas los. Loj ib hlis kiag saum no. Mas rov qab mus dua lauj. Plab twb yuav tais. Faib tas kiag nom lawm tam sim no na. Tam sim no ces yawg no tab tom khaws ntses na. Khaws ntses nws yog tam no twb khaws tau ib khub xim thiab ib khub dub lawm. Ib leeg laib ib khub xim thiab ib khub dub na. Ho ntses pas nees, cov pas ntses pas nees ib tug ib lus tawm ntawd ib leeg laib xya yim tus li ntawd yom. Ho cov ntses pas xub loj kuj laib ntau tsawv thiab. Leej twg xav noj ntses pas nees no tuaj peb mus txhom tom pas dej tauv na. Pas dej tauv muaj tib co ntses pas nees loj loj li nej pom no xwb na. Sia ntawm duav ces puab hais. Koj npau kuas, Hmo no peb txhom peb ib leeg kuj laib li ib tham me no thiab yom, kuj laib tib co ntses zoo nkauj li nej pom no xwb na. Hnyav kawg li. Noj os xwb os. Yuav pais mas twb yuav dua. No faib tas. teb.